Deven Nakaningin, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de Dimanche Politique. Nou pou koz sirkonskripsion kot to abitid tourn tourne, mo abitid tourn tourne, se nimero 19. Alor, ena enn gran evennman. Nou kapav dir ena de evennman, ena tiyo kase, ena lot tiyo kase ankor. Ki assessment ki ou fer lasitiasion? Bon, premie dabor, an zeneral, mo kapav dir ou ki le proze dan limem, tou proze ki le gouvernman pe fer an se moman, laminisipalite, gouvernman, NDU, mo konsidere ki pena okenn koordinasion. Pena okenn travay ki pe fer an koordinasion, CWA, Telecom, CEB, parski pe travay enn tipe, kouma dir, ninport koman. E pou sa ki fer ou trouv ki ena enn dezord terib dan larezion de Rose-Hill, sirtou, right? Li extend osi ver Beau Bassin. Alor, pou mwa, se enn mank de koordinasion, enn bon lekip solid ki ti bizin pe get tou le detay avan ki koumans sa proze la. Mais c'était pas le travail du consultant? Li bizin ena sa metodolozi la, bizin al fer dan sa kot, parski pa kone kot tiyo, aparaman pa ti kone kot tiyo wastewater pase, kot difil kouran, kot difil telefonn pase. Ti bizin, dapre seki mo konpran, ou ena enn plan bien detaye, right? Kone kot tiyo CEB traverse, kot bann kab Telecom traverse, kot bann tiyo tout alegou traverse, a se moman la, ou kapav demar enn travo. Ou pa kapav fer o pti boner e ou koz prezidis a tou sa bann abitan, pa zis dan Larivier Anler Mech. An zeneral, kan ou al get dan le sant, a linteryer de Rose-Hill, ena tou bann travo ki pe fer anmemtan. Me li pa posib, parski ou bizin kapav kanaliz bann loto, kan ena ki pe bloke, ou kanaliz ver dot bann sorti, me pa pe kapav fer sa travay la, parski ena enn dezord terib an term dorganizasion, an term enn tipe, kouma dir, pe bizin fini tou anmemtan. E se pa posib. Ou le bra drwa de Paul Bérenger dan sirkonskripsion nimero 19, alor, bann dimoun ki pe dir, mwa, lontan, mo ti vinn Rose-Hill, enn dizenn dane, se te le sant de Moris, ti fer tou la, la nou ena enn Lanwel, mo panse ki bann komersan pou vreman pou pey le po kase la. Mo kapav dir ou, zot deza pey le po kase, hein? Bann la pe soufer, e ena bann problem trafik, e polision, e dezord, sekirite, e trafik, pa koz trafik, pena ler aster. Lontan se lematin, petet dan lapremidi, aster mem dan lazourne, enn trafik extraordiner. Alor, tousala, se enn move planifikasion ki bann abitan pe sibir zordi. Mo espere ki le minis pran sa an konsiderasion. Mo espere ki le minis kapav asize, konpran ki ena dimoun pe viv dan bann soufrans terib. Alor, li pa tro tar, li pa tro tar, bizin kapav trouv enn solision. Lefet ki sa bann problem ki'nn arive, tiyo inn kase, deziem, ena lot problem dan lari Virginage, inn al lor parlman, se enn bonn soz selon ou? Ben, ou kone, nou konstate ki premie dabor, se nou, kan sa problem la finn arive, e lider mem, Paul Bérenger, inn pran li dan konferans de pres, ena 15 zour de sela, ti'nn pran sa problem la avek boukou de serye, me nou konsidere ki lotorite finn fayir a so devwar. Lotorite pa'nn finn fer seki ti bizin fer pou atak le problem imediatman. Finn les letan traverse, me kan letan finn traverse, sa dimansion ki sa inn pran la, me li'nn polie partou dan larezion, pa zis dan larezion de Saint-Virginage, Banc d'Hermès e larivier de Plaine Wilheim, me li'nn al osi pli lwin ziska Port-Louis. Alor, se enn kontaminasion, se enn problem lasante, e zordi ou al laba, ou realize sa kantite ti komers dan larezion de Saint-Virginage ki'nn afekte. Mwa, mo panse ki le gouvernman ti bizin ena enn sistem rapid pou trouv bann solision rapid, me ki pa'nn fer. Ki a ete la reaksion di MMM? Ki zot inn fer? Etan done se la sirkonskripsion de zot lider, ki zot inn fer? Zot inn al gete, parski sa landrwa la pe vinn enn terin de ze politik. Nou trouve set semenn-si, ena bann parti ki pe fer letour, pe rod explike, bann dimoun pe explike, me mo pa trouv le MMM. Mwa, mo dir ou fran, se pa enn kestion politik la, right? Mwa, mo'nn gagn lokazion servi sa lavil la pandan dezane. Mo'nn konseye minisipal pandan 10 an, mo'nn lemer de fwa, mo'nn depite dan sa sirkonskripsion la. Se pa enn kestion politik. Li enn kestion ki vremem merit enn latansion. Paul Bérenger inn intervenir toutswit. Rajesh Bhagwan inn intervenir dan parlman lor lazournman pou denons sa sitiasion la. E li osi enn abitan de Rose Hill. Mwa, mo'nn fer letour dan la, mo'nn pran tou bann problem ki finn ena, e mo kapav dir ou ki pou mwa, la kot inn arive, sa bann ti komers, ki li bann mekanisien, ki li bann magazin, ki finn afekte teribleman, right? E mo panse bann ti komers, bann abitan, right, ki inn afekte, mo panse ki le gouvernman pou bizin, parski li enn fot di kontrakter, right, ki inn fayi dan so tas, bizin ki ena enn konpansasion, right, ki done a sa bann dimoun la. Alor, mwa, lapel ki mo fer, mo demann tou bann seki konserne dan larezion, right, fer zot lalis de reklamasion, seki zot inn perdi, seki zot inn arive ankourir pandan sa, depi sa problem la inn arive, fer zot reklamasion e bizin forward li o gouvernman, right, pou ki zot kapav etidie li e fer de sort ki sa bann dimoun la bien vit gagn zot konpansasion. Ou pou ale, ou mem ou pou ale, ou pou al kontakte bann la, fer lalis, get enn kout. Nou pe lans deza sa mesaz la. Nou pe lans sa mesaz la a tou sa bann abitan, tou sa bann ti komers ki ena la, fer zot reklamasion. Lefet ki Lonorab Rajesh Bhagwan inn lev sa yer dan parlman, finn demann ki ena enn konpansasion, nou pou swiv sa e nou pou fer de sort ki nou met presion, parski dan sa kondision ki le kontrakter ena avek le gouvernman, ladan ou ena enn kote ki dir si li'nn fote, li bizin ena konpansasion, li bizin pey konpansasion. Alor, fer zot bann reklamasion, fer enn lalis de zot bann reklamasion e fer avoy sa le pli vit posib. Avoy sa a ki? O gouvernman, o gouvernman, o MMM, a depite? O gouvernman, o gouvernman, e pou ki le minis kapav pran li, e li, li fer bann prosedir vizavi le kontrakter. Sa sitiasion, li pa enn bon tranplin pou ou, mo pe dir, pa pou ou personelman, me pou le MMM. Non. Montre zot konpetans, zot kapav pran, deal enn dosie, okip bann soufrans dimoun, olie ki avoy sa dan gouvernman, pa sa gouvernman la pou pran li ou pa. Seki nou'nn fer, seki mo dir, seki nou'nn fer, enn premie parti ki'nn pran sa, se dan la konferans de pres, ena 15 zour de sela, Lonorab Rajesh Bhagwan inn koz li dan radio e inn koz li dan parlman, nou'nn fer enn swivi e nou pou fer enn swivi vizavi avek le minis pou ki li fer due diligence, li fer le neseser le pli vit posib. Alor, pena problem, ninport kisannla ki anvi gagn kontak ek mwa, mo pre pou resevwar. Pou fer enn reynion laba, pase de kou an kou pou fer, koumadir, organiz enn ti reynion, kapav, koumadir, a la demann de bann komersan, bann abitan, mo pou fer li avek plezir, pou ki, kot mo kapav donn mo koudme, kot le lider, depite de la rezion, Paul Bérenger, kapav donn so koudme, Lonorab Rajesh Bhagwan, nou pou fer li avek enn gran plezir. Sa levennman de tiyo degou ki'nn kase la, se pa zis bann dimoun ki abit laba ki gagn loder. Mwa ki pase, osi ou pase depi lwin, ena bann dimoun ki abit dan Vacoas, ki abit dan Curepipe, ki pas dan Rose Hill, santi sa loder la osi la. Wi, se, kouma mo dir ou, li'nn tous preske tou dimoun. E ki vremem, ziska zordi, yer mo'nn laba, me loder la ankor la mem. Bon, li kapav inn diminie, me loder la ankor la mem. Alor, li pa posib pou viv dan sa kalite lanvironnman la. Me eski bann dimoun, ena sertin dimoun pe dir ki si enn zour trin la pe roule, ena bann vibrasion, sa fame tiyo ki dat la, mo krwar, 1960, pe koz mwa Macalpine, 1960, sa tiyo la kase avek le trin. Anfin, mo panse, ena bann dimoun ki pe krengn sa. Mo panse ou gagn rezon, selman mwa, mo pa enn teknisien, mo pa enn inzenier pou mo kapav pronons mwa lor la, me si sa ou inkietid, me nou demann ki bann lotorite konserne vinn ekler lapopilasion. E kouma mo dir ou, se enn mank de kominikasion egalman ki finn ena. Hein? Ki pa finn ena, plizoumwin. Enn mank de kominikasion. Kominikasion bizin ena, nou pe koz sa problem de tout a legou la, me ou imazine ki kelke tan de sela, ti ena problem tiyo delo ki ti kase, kas-kase partou, partou. Ki ti kas-kase partou, partou. Sa osi ti koz bann inkonvenyan kot ena dimoun dan Beau Bassin pa ti pe gagn delo pandan 2, 3 zour, 4 zour mem. Alor, tousala, pou mwa, se enn move planifikasion. E kouma ou ti a voudre ki ou tackle li? Se ma dernie kestion. Kouma ou ti a voudre tackle sa problem la? Kouma mo dir, tou depann lor ki ou pe donn latansion. Si ou pe donn latansion, kouma dir, ou kit enn santie pou ki bann la fer ninport kwa, be akote pou ena dimoun ki pou soufer. Mo demann le kontrakter, mo demann lotorite, mo demann le minis, pran an konsiderasion, parski deza lari Vandermeer, se enn lari ki bien frekante. Deza, ena enn problem de trafik, ena enn problem de polision, ena enn problem de sekirite. Mo dir li, pran sa vit, parski dan kelke semenn, nou pe apros le fet, le fet de fin dane, la Nwel, fet de fin dane. Rose-Hill, se enn sant komersial. Napa les bann lezot biznes, bann lezot magazin, bann lezot komers al afekte par sa move kominikasion, koordinasion, et cetera, ki an se moman ena ver sa proze de metro express. Deven Navarino, mersi boukou.